Atas nama Taufik Basri dari tim ASRT. Atas nama Atas nama Agus Blok. Nomor start 137, Agus Deka dari tim MT 37 MS Family. Nomor start 21, atas nama Kaki KRT dari tim Putri Motor Box. Nomor start 379,